Halo guys, ya boy. Halo guys, lagi unboxing tas. Ini tas bagus banget. Pelan-pelan pokoknya ini tasnya. Ini aku lagi unboxing ya guys. Unboxingnya pakai gunting. Pelan-pelan. Nah, ini guys. Tuh. Ya. Tuh guys, bagus kan? Nih, tuh. Guys. Nih, kan guys. Terus aku mau buka isi dalamnya. Nih, isi dalam itu ini. Ini ada bolong. Ini. Nih. Yuk. Dadah ya. Dadah ya.